100 жылдан астам тарихы бар Батыс Қазақстан жоғары медициналық колледжі еліміздегі ең алғашқы медициналық оқу орны болып табылады. Қазіргі таңда еліміздің жетекші медициналық колледждерінің бірі, 6 мамандық және 8 біліктілік бойынша медициналық қызметкерлердің жоғарғы білікті және құзыретті кадрларын дайындайтын Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің базалық оқу орны болып табылады. Сіз колледжімізде төменде көрсетілген мамандықтар бойынша білім ала аласыз. Атап айтар болсақ, емдеу ісі, мейіргер ісі, акушер ісі, гигиена және эпидемиология, фармация, лабораториялық диагностика және қолданбалы бакалавр. Колледж педагогтарының көпшілігі жоғарғы және бірінші санатқа ие. Алматы, Астана қаласы және Түркия, Ресей, Финляндия, Испания, Германия мемлекеттерімен тәжірибе алмасқан. Жыл сайын колледж оқытушылары өз біліктіліктерін арттырып отырады. Колледж түлектері еліміздің өңірлерінде табысты еңбек етуде. Олардың 90%-дан астамы жыл сайын өз мамандықтары бойынша қызметке орналасады. Колледжімізде мамандықпен қатар әр бағыттағы үйірмелер жұмыс жасайды. Білім алушылардың мамандықтарымен қатар шығармашылық, мәдени, спорттық шараларда белсенділік танытып, облыстық, республикалық жарыстарда жүлделі орындарға ие болды. Сіздерді Батыс Қазақстан жоғары медициналық колледжіне білім алуға шақырамыз. Толық мәліметті төменде көрсетілген әлеуметтік желілер бойынша немесе көрсетілген телефон нөмірлері арқылы біле аласыздар.